¿No estaba grabando? Ahora estoy grabando. ¿Tú estás grabando color? ¿Tú estás grabando en color? Ah, está. Acá no está caminando Sí, sí. la cama. Eso fue de aquel lado, que yo nunca. Eso fue de aquel lado. Yo voy por aquí. Sí, clean por aquí. Uy, eso fue de aquel lado. Ese golpe que digo, hombre, eso fue un hierro, como que hay, como que eso no es hierro, puro. Sí, como que estuvieran quitando canto. Hermano, por favor, no escriba malas palabras, porque si no, lo voy a bloquear de YouTube. Llorando por mayor. Somos de República Dominicana. Escúchame, lo que pasa es que se escuchó ahora mismo un golpe, parece que aquí hay alguien dentro del cementerio. Cuando venimos a comprar una abierta. Entonces, estamos grabando con cuidado, porque se escuchó un golpe que no como para hay que estar grabando para atrás los tiempos, porque esta gente ese golpe es como un tumbo. Eso no pudo haber sido un muerto. No fue ningún muerto, eso es un vivo que está por ahí. Por eso no. Las estrellas no pueden dar más duro. Sí, digo Quintana. 177. No, ningún ángel que está ahí. Eso es alguien que está metido por allá atrás. Por eso mismo. Nietzsche, no da miedo. Kingdom, Puñero, Joaquín Enrique. Claudia Marcela Padilla, no, que no da miedo. Ustedes para ver que no da miedo. Y más conmigo, aquí dentro del cementerio, porque hay gente que está dentro del cementerio aquí. Mira, Ya empezó como harina. eso mismo. ¿Dónde era que vamos a prender aquí? Confirmo. Aquí. Okay. ¿Dónde vamos a hacer la vaina? ¿Oíste algo? ¿Eh? Es que tú. Ay, y no me estoy tirando los pelos. ¿Pero qué hora es? Estoy en el cementerio. ¿Qué haces si ve algo? Nada, correcto. Nada, correcto. Me quiero saber, yo sí, ahí viene que. Yo sé, alguna playa, hay muchos niños. Se nada con la voz de la vida. Eric Juárez, ¿de qué país es? Nicky González, soy de República Dominicana. De República Dominicana. Vamos a ver si termina el curso aquí. Que yo estoy
están saliendo los pelos. Santiago, yo voy Maldonado mejor. Tú y te vaya a traviar ahí. Mira, Allí que se van a la mira esa alarma. ataca. No, esa alarma no va a hacer nada. Pero para acá que suena. Uy, no quiere prender esto. ¿Quién es el que está Oye, con vos? Mi amigo, mi amigo, él es mi amigo. Oye, no para allá. Como que nada, porque tú quieres prender. Como que tiene más vaselina que alcohol. Pero es que eso tiene más. Ese tiene alcohol. Ese fue el que yo recuerdo, te dice fue el que yo mezclé. Mucho. Ese se llama Joselito, Joselito. Ese líquido es alcohol con un poco de un vaso de vaselina para prender la luz. A ver, ya ahora te estoy. Sí, mira, ahí está prendiendo. Vamos a ver si los espíritus que están aquí se van a manifestar. Está prendiendo poco a poco. Sí, se están manifestando los espíritus, ¿ves? Porque se me fue la señal. Se me fue la señal, chicos, disculpen, esos son los espíritus haciendo su malabar. Mira, me dice que le formó un remolino, ¿ves? Sí. Hay algo que está sonando. Aquí no hay algo que no está bien aquí, ¿ves? Hoy está sonando algo. Vamos, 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 los espíritus se van a manifestar, mira, ahí se van a mover. Vamos a ver los espíritus que se van a manifestar, los espíritus. Eso es para liberar, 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 liberar. Estoy en el cementerio de San Víctor, es una parte norte de mi país, municipio de San Víctor. Están investigando que el cementerio está lleno de gente rara y que verdaderamente se necesita fuego y liberación. Este cementerio creo que está lleno de energía. Miren, una cruz crítica y eso es lo que estamos haciendo. Liberando todos los espíritus que se quieran ir, aprovechen y se van, aprovechen y crucen. Los espíritus que están aquí malos de bajo astral también se van a ir, van a aprovechar y se van a ir. Todo espíritu que quiera descansar de este cementerio se va a ir, va a cruzar la luz, va a cruzar el fuego para irse. Los que no quieran, pues miren, miren, ahí se están formando los remolinos de fuego. Miren, los espíritus que se quieran ir se van, los espíritus de bajo astral se van, se van, se van, se van, se van, se van, se van. Los espíritus de bajo astral, todos los espíritus malos que hay en este cementerio se van en el nombre del Padre, se van en el nombre del Hijo, se van en el nombre del Espíritu Santo. Miren cómo está el cementerio, está oscuro, pero estamos vendiendo fuego para liberar porque se han manifestado unos cuantos espíritus ahí unidos. Creo que esta noche hay personas dentro del cementerio también. Pues estamos cuidando. No tengo miedo, sí precaución. Miedo no precaución. Luego de que el fuego se apague, seguimos grabando un rato más y terminamos marchando. Casa se ha hecho. No tengo miedo. Y te tendrías que ir, que luego me puedo.
chinga prendido, pero solo se está ayudando a Cuando vamos para acá. por aquí. No, para allá arriba no podemos subir. Viste que ese. Por eso no digo para Viste allá. que ese coche. Fue para allá. Ujú. Ten cuidado, claro. Sí, eso es fantástico. Los humildes, saludos, los humildes. Saludos. Puedes entrar a alguna casa. No, están cerradas, las puertas están cerradas, no se puede entrar. Es muy grande, sí, es grande. Por favor, todos los que estén comentando, denle like al en vivo para que los nuevos puedan llegar a nosotros. No sé más. Bueno, soy yo, es un problema. Me queda perdido, ¿no? No morir. Por ahí ve que ahí, Tú eres que sabe. ¿eh? Tú eres que sabe. Vamos a dar un primero, podemos bajamos por aquí. Pero yo no entiendo qué fue lo que sonó de aquel lado. De aquel lado es como que alguien está ahí, porque eso sonó como si fuera un pedazo de hierro que se cayó. Íbamos subiendo, eso fue hasta Dios, porque tú te imaginas que nosotros estuviéramos subiendo y nos tocamos con algo. Y mira, por lo que vemos, por lo que vemos, como somos así, No estamos solos. por ahí se mandó algo de una sombra por ahí acá. Vi algo, esconde. Yo no puedo evitar eso, pero ustedes cómo se encuentran con eso. Niños se puede tener Una toalla. una toalla, ve. Venga la bici, Está venga. alineando ahora. Por aquí queda. Estamos ahí arriba, primero. Acá. ¿Para qué voy a gritar? Silvina Quintana. Está solo, no estoy solo. No puedo gritar, ¿para qué voy a gritar? A ustedes les gusta inventar muchas cosas, los comentarios les gusta inventar. Uno por la velocidad de la gente, pero no como que eso de estar gritando en un cementerio donde hay casa. La policía sobre que hay técnicos, ¿de qué sirve que yo me ponga a gritar?
la República Dominicana. Mira, para allá afuera, aquí al lado. ¿Qué se escucha lo que se escucha? En la pata de aquí lado. Pues no veo un pase por ahí. ¿Eh? Por ahí. No, no sabía que por poco. Yo no sabía que por poco me ciega, mira, no como por encima de mí. Sí, tela de araña. Señores, por más que se le quiera, se puede gritar. ¿Y qué fue lo que subió para tratar? Se yo un canto, una forma de un candado. Porque como tú dices que se escucha hierro, Sí. sí, sí, de loco. Hay una bomba también. Pero eso fue un animal que salió corriendo. O no era una gente. ¿Cómo hace que eso sonó como un hierro? Tenía un metal. Y fue de este lado. ¿Mm? Y fue de este lado. Sí. Como yo pongo la firma que nunca lo ven. Y ahí no lo ven. Estás en Ciudad de México, ¿no? Blanco. No vaya a caer ahora. Soy de República Dominicana, no estoy en México. Señores, vamos a prender esta cruz de este lado. Amén. Para que los espíritus de este lado también se beneficien de la cruz y puedan, Señor, ser libres. Los espíritus que están aquí sean librados también y se vayan. ¿Sabes si están bajo ese cementerio? Sí, claro que sí. Los que saben de eso saben que se le hace remolino. Mira, ahí se quieren hacer varios remolinos. Se quieren hacer. Y eso significa espíritus que se quieren ir o espíritus que están por pasar o están dando una guerra. Mira, ese quiere hacer uno grande. Ya. La cruz de alcohol. Como los espíritus que se quieran ir, se van. Y los que se quieran quedar, porque se quedan.
Mira ya el turbín, mira ya el molino que están haciendo. Vamos a los espíritus que se quieran ir, que aprovechen la luz y se vayan. Los espíritus que se quieran ir pueden aprovechar la luz y cruzar una mejor vida. Esto se llama la provincia de allá, el lado norte de República Dominicana. El municipio se llama San Vito. Están pasando, los espíritus se están yendo. Todos los espíritus que se puedan ir, todos los espíritus que me escuchan, que ven el fuego, ven la luz, utilicen el baño. Ese es todo para la luz. Descansen. ¿Dónde Silvina Viterbo Blanco? Mira, ahí de lo que están haciendo ese remolino porque se están yendo los espíritus. Tú dices como si la mata se estuviera partiendo. Como si la mata se estuviera partiendo. Estamos lejos de esa mata. Y mira, todavía se quieren seguir formando. Cuando llegue a mi casa yo lo veo el video. Bueno, se van y se van, se quedan ahí. Este fuego se toma para que ellos crucen los que se quieran ir. Y los que no se quieran ir, bueno, pues se quedan aquí. ¿Tú sabes que en el video que vino José, mi Gonzalo, que es porque se manita? Oye, Vaya que suena. ay, le están tocando cuando viene la puerta a ellos de la fuera. Nena. ¿Sabes que cuando rendimos José,